Beri pulis bu, beri pulis. Belaikino tung phlajak tabuk hastini thungrungni halok 2023 ni Jongbari phaya sikangno thungrung neta mantri adong rok ajukthai manani naharmung tei sakno bateno chukjak khlai tisanani khasigrena jengsanino hastini tongkusong lukurokni sago usta khui belaikino derjak tabuk tiprasa tofani lukurok yoglia beri rokbo abahaino mangplika saka fasalbo shimna darka murani patimungo thungrung bodolni tangphung atong rok ajukthai snamnani lama bolong kutubno hoklena phaithani thungrung rok kharei thangka pia police ni phanbai daga chopar jagai saktu kumanbai ka beri rok saisai bisi manthai sokthai mania sepreljak birmano kalaijak tongmani tabu sirirugo dopa tebose thimungni lamprao thungrung bai thungjagai sabo BJP sabo tipra motha tei CPIM Congress deranai sakni borok deranai bo sakni borok no thungrung bai tamo tongmani tamo kumakha haike tamo ongai sakbai sak asuk sejalana nangkha thungrungni soi kokmang bulai toklai sejalana dangkha tabuk sai se singmung ajaijak wanchu kurung sikrung lukurungni phugo Aste.